Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Heu-aq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-euq dawq taq-ir sanqbof-anr nae yurdov lef-euq ma. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr yawshuif ghaq laer mae. Aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv 27-anr bae anr-eu mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawr siqnya ma laq? Nawr daefpov daefpar-euq teu, nawq-eu daefzir yawshuif pyeuflar-euq uqtaf, nawr Miqyaer lof-aer ghae-eu saevdzeuf anrlar-euq mae. Teumirnae nawq-eu daefzir yawshuif-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Erpersu deuvma 4 deuvyaq 24-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq mae. Nawr-aq Yeqsur Kali lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-eu khoertav aqdui khawf Yeqsur lof-aer pyeufluf-eu mae. Yawqha-aq iqbaxzaq mirnae Miqyaer nuikhanr bishir-eu laer laejae-eu teu-aq, Miqyaer bidaef mawf-eu Kalizaq-eu daefzir maqngeur-a. Aerkhawf, aqmyanluf nawr-aq Yeqsur Kali lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma laer noeqkeuv-awq. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvyaq 22 lafkhoer, aqmyanluf dzardziv dziv-awq. Yeqsur Kali nawq-eu gharduq shirdan le ghaq-euq nar-aq, nawr Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza-aer, iqbax taqkhar maqza-eu uqtaf, tsiqshawr-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer nae janrghaq-euq mae. Nawq-eu lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq daef-eu jeq aryaq baoq anr-eu mae. Nawr-aq Miqyaer-euq yaerbof lof-aer noeqnya-awr, daefnya ni nuinoeq nuilov bi lavpar-euq tsawrhaq pyeufmae. Teumirnae aqdui daefzir arsiq siqle-eu jeq khoer-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr aqyawfmaf Miqyaer-euq saevdzeuf lof-aer tsaq-awr dawr-eu lafkhoer maqdaef nga laer aernaeq khawf, aqyawf aqyawfmaf-anr iqbaxzaq laer maqkur-aq. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvyaq 9-awr nae 11-anr anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Yeqsur Kali lafkhoer Kalizaq-aq, mrshawr-awr lavshawr-euq uqtaf, tsiqshawr ghaq-euq tsawrhaq mae laer ghaqkhaer Pawrluv siqnya-eu mae. Haleluya! Aqmyanluf nawq-eu daefzir yawshuif-anr noeqkeuv-awr, khoerlof-aer daef-awq. Yaerbof dzawgeuf gar laejae-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, nawr Yeqsur Kali lafkhoer aqsurghaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqjox-aer daefnya-eu nga laer siqnya-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq-or, aqdui jan-eu jeq-eu dawq tiqkawv lof-aer ngaeqdov ma. Ngar-aq bi lavshuif-awr bi tsiqshawr-euq ma. Ngar-aq iqbax-anr nae dovlar-awr Miqyaer jawrgar anrlar-euq uqtaf, aqdui Miqyaer-euq yawshawr saflar baqdanae Miqyaer tsawrmyanr lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Teumirnae ngar-aq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer can-awr, tsaq-awr dawr-eu jeq mrdov laf nya-eu uqtaf, tsaq-awr dawr-eu arsiq siqle nya-eu ma. Ngar-aq zanrcuini ghae-eu mirtsaq khoertav iqbaxzaq aqyawfmaf Miqyaer mirkhanq-anr anrlar nyani yawshaef bya-eu ghaq ma. Haleluya!